Dyma chi her felly y bwyellwyr yn erbyn y cneifiwr. Y bwyellwr cyntaf ydy Len o ardal Knighton yn erbyn y Jack Fagan. Ond sylwch chi, mae Jack Fagan yn cneifio gyda'r llaw chwith. Gosod i hynna'n dan chydig o'r mantais felly achos hyd yma mae'r cneifwyr ar y blaen o ran yr her yma. Da ni'n edrych ymlaen i weld y gweddill yn cystadlu. Mae Nicky Bainon a Matthew Evans yn mynd i gyfrannu o ochr y cneifwyr, tra bod David o Wyellwyr Dyffryn Gwy. A wedyn dyn cyfarwydd iawn i fi Elgan Tew o Glan Llyn y Bala hefyd yn cystadlu ar ran y Bwyellwyr. Ond ar hyn o bryd da ni'n edrych ar y bachgen o Knighton o ran y Bwyellwyr. Mynd ati, ydy o'n mynd i dorri hwn ar y trawiad nesaf? Un neu ddau eto, ac mae o'n mynd i giro, ddech chi'n galw Jack Fagan o'r chydig bach ydy wir. Jack Fagan yn cystadlu gyda'i law chwith wrth bynnag. Dyma ni rwan David o Wyellwyr Dyffryn Gwy ydy hwn yn y canol. Mi sylwch chi pa mor ffurfiol ydy'r grefft yma. Dwy drawiad awr, dwy drawiad ffordd arall, un eto, a wedyn mae wedi holli ganol o allan, a fedri o dorri'r canol cyn bod Matthew Evans yn gorffen yr oen yma, tybed, fawr iawn yn ni dro yma, ydy dwi'n meddwl bod o'n mynd i wneud i o ran y Bwyellwyr. Matthew Evans, un o'r cneifwyr cyflyma sydd i gael yma yng Nghymru ar hyn o bryd, felly eiliadau sydd i fynd rhwng y ddau o'n nhw, da ni'n gallu gweld y darlun eang yna, sbiwch chi ar Elgan Tew yn disgwyl i gyfle, unwaith mae'r Bwyellwyr arall yn gorffen, Elgan Tew yn dechrau. Felly dim byd yn ddi yn yr her yma. Tybad faint o hwyl geidd Nicky Bainon ar gneifio'r oen dweithio yma. Os sbiwch ar Elgan Tew, mae Elgan Tew wedi teithio'r byd yn dilyn y grefft yma, chwarae teg iddo fo. Ac yn ddyn sydd yn ymarfer i grefft ac yn paratoi yn selog ar gyfer hyn. Mae edrych yn debyg y tro yma am unwaith bod y Bwyellwyr yn mynd i giro ydyn Elgan Tew. Llongyfarchiadau iddo fo. Yr holl ffordd o Sir Feirionnydd yn gosod i farc ar y gystadleuaeth. Mae Nicky Bainon felly sydd ar ôl i orffen yr oen. Gynulleidfa llawn unwaith eto yn croesawu y gystadleuaeth yma. Nicky Bainon, diolch am ei gyfraniad o trwy'r wythnos yn yr ochr gneifio.